bien desi e nou bien revolte e pou sa linzistis ki nou zanfan inn gagne, parski li pa fasil ki di zour o landime, nou zanfan retrouv zot pena lekol e vreman nou soke, zanfan inn tromatize e se pa fasil. Tou zafer ser, li pa fasil, di zour o landime, nou pe retrouv nou avek enn, koumsi pou nou pe bizin refer tou, liv lekol, iniform, li pa fasil. Pou mwa mem, mo al regard liv, li pe kout mwa apepre dan le 6000 roupi. E avek la PTA, 500 roupi, e iniform apepre 1000 roupi, donk sa fe dan le 7500 roupi, me li pa fasil. Ki se vre, lane fek pas avek nou, nou fek fer Nwel, nou fek fer lane, me li pa fasil dan enn moman parey. Me se vre ki nou bien soke, e fason ki zot inn resevwar nou, kan inn ariv sa, fason ki zot inn resevwar nou laba, ki nou pa kontan. Premie dabor, mwa mo dir, sa dimoun ki pe asize, ki diriz le PSSA, li pa merit sa plas la, parski li pa'nn sorti pou koze avek nou, li pa'nn koze, etan done ki li enn, setadir, se limem ki kontrol lazonn, li kasiet dan so biro, nou bizin ale, lapolis bizin vini pou koumsi ki paran kapav koz ar li. Me li pa ti fasil, nou res preske demi zourne laba pou nou resi gagn li pou koze, li pa'nn sorti, li pa'nn koze, e finalman, li resi koz avek enn de paran, ki koumkwa li dir wi, li pou ranbours nou nou larzan, pou seki bann depans ki nou pou fer, li pou ranbourse. Me la, ziska mintnan, nou pankor tann nanye. Se sa ki azordi nou fer enn konferans de pres, nou deside pou fer enn konferans de pres, pou nou kone ki nou pou fer, eski nou pou rekiper nou bann zafer ki nou pou bizin, ki nou pe peye, e fason ki nou zanfan inn gagn lekol, li pa fasil, koumsi ena boukou zanfan ki pe rezete, bann dimoun pe dir, bann zanfan mem pe dir zot, to ti Victoria, ta ki to vinn fer la? To lekol inn ferme, pena plas pou twa. Me li pa fasil, zanfan osi pe tromatize. Mwa, se seki mo ti ena pou dir, mo pa pe dir zis pou mo zanfan, pou lezot zanfan osi. Li pa fasil, nou paran, nou strese, nou bizin kit nou travay, kit tou seki nou pe fer, nou pe bizin galop agos, adrwat. Li pa fasil, vwala seki mo ti ena pou dir. Dir 50 an de lindepandans, kot nou pe ale? Si mintnan zot pe fer koumsa avek nou, zot kapav fer avek ninport ki. Se sa mo dir zot paran, ki nou bizin pran kont, pran konsians de linzistis ki nou zanfan pe gagne.